Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. صلاة وسلاما على حبيبنا المصطفى سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka tanra asukkurukeng maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkanna mofa nawerekki sunge malampe tubu majjappa, atau pada engka hadere ri laleng onronna furiona, degaga akkatta, sangadinna melo pakkasse'i atangetta lao ri alena. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro idi rupa tauwe biasanna mancajiwi siddi ukuran ri seseta, makkeda iyafana manyameng pappaneddinna siddi rupa tau narekko masagenai waramparanna. Padahal sitongenna ada, iyatu rupa tauwe weddingngi mario rennu pappaneddinna muni degaga HP-na. Manusia itu bisa bahagia tanpa punya mobil. Manusia itu bisa bahagia tanpa punya motor. Tapi manrasa-rasai rupa tauwe, narekko degaga sifenne lalenna siesso siwenni nanre. Berarti ini bisa jadi ukuran sitongenna ada narekko malupuki lebbi matanre angke'na nanre sifenne daripada ulawengnge. Bahkan wai sikacae lebbi matanre angke'na ri sesena to madekkai dibandingkan otoe. Apa engka tu nengka wettu matu, itu waramparangnge degaga guna-gunana. Bahkan engka nengka wettu matu, iyatu rupa tauwe melo massidekka, degaga to melo mala passidekkana. Dalam kitab Irsyadul Ibad disampaikan bahwa salah satu tanda akamakeng lino iyanaritu rupa tauwe matti sogi manenni. Gangkanna ko sogi manenni rupa tauwe, de'na gaga to melo tarima yasengnge passidekka. Makanya, narekko engka waramparang, namabbereki namelo mua tarimai pabbereta rupa tauwe, parelluki sukkuru maraja. Apa magi weddingngi mancaji appala ri seseta idi. Jadi sitongenna ada, idi mi tu parellu matterima kasih to mabbere. Magi na parelluki matterima kasih, nasaba mancajiwi siddi wasilah saba na matti ipasiruntuki waramparatta ri sirungerina Puang Allah Ta'ala. Apa ko de tabberangi, de talolongi itu waramparatta. Jadi apa yang kita kumpul di dunia ini, narekko de na mancaji passidekka, de na pura riabbereang, maka kita tidak akan mendapatkan itu. Tabe taparjangka dapat ko mateki itu. Iye, ko mateki, biasa ladde ni ri rupa tauwe na depa je na salai lebona iya tana engkani keluargana mallage waramparanna. Tenri sappa makkukkungi anana massilessureng mappangewa bahkan sino-ino gara-gara, gara-gara mana? Bahkan engka anana nauno indo'na gara-gara aga, gara-gara mana? Sebab mate ni ambo'na mello ni galu. Ya, jamaah dirahmati Allah, mapakku metoro rumus. Itu waramparangnge idi mi jagai. De najagaiki. De napada paddissengengnge, le najagaiki. Jadi terbalik. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, farellu ripaham madeceng, seddi konsep ri lalenna agamata, makkeda aja lalo namaladde makkatenning masse ri sesena iyatu waramparangnge, iyarega aja tapatama ri laleng atitta. Maka makkeda anre gurutta Hasan Al-Basri, agguruki yasengnge zuhud. Bahasa sederhanana, de nataggattu pappaneddingnge ri passaleng linoe, ri passaleng waramparangnge. Aga rahasiana? Wettunna ritanai anre gurutta Hasan Al-Basri, aga rahasiana iyatu rupa tauwe supaya wedding nacapai seddi derajat? Nomoro siddi makkeda anre gurutta, pahang madeceng. Makkeda iyatu dalle engka yewerekko pole ri Puang Allah Ta'ala, de namungkin tassele. Ya, tidak mungkin tertukar. Jadi apa yang Allah sudah tentukan untuk kita itu tidak mungkin tertukar. Termasuk persoalan rezeki. Nasaba sininna aga-aga yang kelebo'na tane engka maneng dallena. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Jadi de gaga aga-aga ri lebo'na tane mesti engkani pura napattentu Puang Allah Ta'ala dallena. Nah, yang mana rekko mabbicaraki masalah dalle, dena mesti makkeda itu dalle dui, Pak. Yang namanya rezeki itu bukan hanya selalu uang. Karena sesungguhnya rezeki tertinggi adalah kesehatan. Jadi dalle kaminang matanre angke'na itu iyanaritu adising-disingengnge. Apa akko mega warampara itu madising, degaga guna-gunana. Magi makkeda degaga gunana, nasaba cappu mato melo ipake mabbura. Bahkan mega tau punna warampara de numake gunai waramparanna, magi de numake gunai waramparanna, apa na pallasa-lasang. De nulle na sembarang anre. De napada idi, alhamdulillah. Muni tellu mangko coto jaji to. Iya. Runtuki lu bembe yamba maneng. Iya, anre maneng mo canggorengnge, apa magi de to mai nangka nama mangittu-uttu e. Berarti ini adalah nikmat yang luar biasa. Pappedallena Puang Allah Ta'ala ini. Alhamdulillah, dari hidayah Puang Allah Ta'ala hadir untuk selalu mendengarkan ceramah setiap Sabtu subuh. Dalle maneng ro. Engka kelompokta makanja, ke majelis taklimta makanja, dalle maneng ero. Engka bali bolata makanja, dalle ero. Lakkaitta makanja, beneta makanja, dalle maneng ero. Anatta masole, anatta masole, dalle maneng ero. Dia namanya rezeki, ya, ero yasengnge dalle, tania makkeda warampara, Pak. Tania makkeda warampara, Pak. Jadi segala sesuatu yang bisa berfaedah kepada kita ini ro yaseng dalle. Maka makkokkoe farellu riakka iyanaritu asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, yang perlu kita angkat sekarang adalah asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya farellu ripaddibola makkokkoe iyanaritu asabbarakengnge. Nasaba dua memang mi laleng wedding riola. Dua mi laleng wedding riola untuk lolongi ri rennuna Puang Allah Ta'ala. Laleng asukkurukeng sibawa laleng asabbarakeng. Narekko pappenyameng nalekki Puang Allah Ta'ala, agi jama, sukkuruki. Narekko nacobaki Puang Allah Ta'ala, agi jama, sabbaraki. Siapa yang mampu bersyukur, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala aja tuli tangke makkeda, narekko sukkuruki natambaki waramparatta Puang Allah Ta'ala, bisa jadi kenikmatannya ditambah. Iyare'ga makkedaki kualitasna. Pada mato, narekko meloki ire pilihan. Kalau kita diminta untuk memilih sikarung kessi sibawa silitere ulaweng, tentu lebbi ipilewi silitere ulaweng. Padahal narekko meloki mabbicara makkeda kuantitas jumlahna, lebbi mega iyaro sikarungnge kessi, bahkan lebbi matane dibandingkan ulawengnge silitere. Tapi narekko to sehat mua ipappitte makkeda kege mupile silitere ulaweng iyare'ga sikarungnge kessi, mesti napitte maneng tauwe makkeda silitere kessi, silitere ulaweng. Karena kita bicara kualitas, aja na makkeda kessi, bessi biasa na. Sikarung bessi biasa, lebbi napile tauwe ulawengnge. Kenapa? Lebbi matanre angke'na. Ini yang bicara kualitas. Iyaro Puang Allah Ta'ala kualitasna natambai dari kusukkuru tauwe. Tania kuantitasna, nasaba ko mabbicara kuantitaski, anu cedde angke'na itu, tapi ko mabbicara kualitaski, matanre angke'na. Ya, pada-pada mato, siddi HP Oppo, ya, sibawa iPhone 15, pada-pada ro HP. Pada-pada wedding mui pake makkamera, wedding mui pake mapvideo call, wedding mui pake aga senna he, matTikTok. Tapi magi lebbi matanre wi angke'na iPhone. Lebbi masoli. Ah, ini bicara kualitas. Ternyata kalau diselidiki, itu aplikasinya iPhone de napada Android. Bisa jadi nanti ini dianggap, ya, aga seneng pencemaran produk. Iya. Tapi kalau nyataanna makkeda dena sembarangan tu aplikasi mau di-download narekko ipu HP-na tau. Tapi ko Android sembarang. Dena malemma, dena malemma nakenna virus. Dena malemma nakenna virus, dena pada HP Android. Jadi ternyata kalau bicara kualitas ki makkoro. Pada-pada si di HP, tapi hargana beda, magi na beda hargana, pa kualitasna. Maka siapa yang mampu bersyukur, naola laleng asukkurukengnge narekko irengngi pappenyameng ku Puang Allah Ta'ala, maka kualitasnya akan ditambah. Ampe iya tu rupa tauwe pede syukur, pede tenangi pappeneddinna, pede manyameng pappeneddinna, magi pede macawe lao ri Puang Allah Ta'ala. Na iya nassawarenna rupa tauwe natenna pappeneddinna, iyanaritu acawekeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Paimeng narekko narekki paccoba Puang Allah Ta'ala, laleng asabbarakeng yola, sabbaraki nasaba naujiki Puang Allah Ta'ala, tenna to pappeneddingnge, magi, innallaha ma'as sabirin, degaga fawale'na iyatu to sabbara silainna Puang Allah Ta'ala, yarega surugana Puang Allah Ta'ala. Nah, ini meni bawang. Apa itu Puang Allah Ta'ala nalekki aga-aga, dua tu. Inaronna pappenyameng sibawa ipaccoba. Pabberena maneng Puang Allah Ta'ala itu adisingeng lasa, pabberena maneng Puang Allah Ta'ala itu. Nalekki adisingeng Puang Allah Ta'ala, nasuroki sukkuru. Maraga carana sukkuruki adisingenna Puang Allah Ta'ala, ipake makkasiang, kita pake ibadah. Narekki Puang Allah Ta'ala lasa, naujiki Puang Allah Ta'ala, naelorki sabbara. Nasaba itu to sabbara narekko iuji nasaba lasa, iyatu dosana tallolo-lolo. Pede sabbarai, pede mafeddi, pede sabbarai, pede tallolo dosana. Bahkan dari-kena iyatu to malasae, lebbi matanre angke'na dibandingkan to massikkiri. Magi wakkada lebbi matanre angke'na to maddareke, dari-kena to malasae dibandingkan to massikkirie, nasaba iyatu to massikkirie wedding jaji lengngi ko timunna, lengko atinna, lengko pikiranna. Yaregga timunna mi bawa makkeda subhanallah, tapi de nalettu ko atinna. Timunna mi tuli makkeda Allahu Akbar, Alhamdulillah, tapi de nalettu atinna. Tapi iyatu tau malasai narekko maddareke makkeda, "Toba na Puang, toba na Puang," lettu tongeng tu. Lettu matang-matang ko atinna makkeda, "Toba tongeng ero, toba." Ah, iyaro passabarenna lebbi matanre angke'na dari kena tau malasai dibandingkan tau massikkiri. Ah, jamaah dirahmati Allah. Paimeng narampe anre gurutta makkeda, narekko meloki lolong yasengnge subu, tapahangngi madeceng makkeda, iyaro amala engka jama tiwi deceng ri seseta. Yang kedua, amal yang kita lakukan akan mendatangkan kebaikan kepada kita. Waseng napaseki to riolota makkeda, narekko mattanekko wase muduppa tu gawae. Narekko engka mutaneng, engka tu matu mulolongeng. Kalau kita menanam, maka kita akan menuai. Jadi amala iya engka ijama, ilolongeng matu decenna. Meskipun mabiccu, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Manessa ayana Puang Allah Ta'ala makkeda, muni maga biccu'na siddi amala mesti nangka Puang Allah Ta'ala. Muni maga biccu'na siddi jana rupa tauwe mesti nangka to Puang Allah Ta'ala. Bahkan deceng biccu'e de nawedding dicapa-capa, apalagi dosae de nawedding dicapa. Apa engka to tau makkeda manumua, iya aja lalo tacapa yasengnge dosa meskipun baiccu. Apa iyatu marajai pole ri baiccu'e. Degaga maraja narekko degaga baiccu. Makkeda to matuatta, sedikit demi sedikit lama-lama jadi bukit. Jadi ampe iyatu narekko jamaki dosa, de nawedding dicapa-capa. Maka siapa yang melakukan dosa, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersegeralah untuk bertaubat. Bersegera untuk bertobat. Nasaba iyaro idi rupa tauwe, narekko jamaki dosa, nacata malaika, de nalaporo'i. Nacata malaika, de nalaporo'i. Nasaba iyatu assisellengenna malaikae, engka malaika esso, engka malaika wenni. Shift siang, shift malam. Jadi shift siang lapor nanti di malam hari, shift malam lapor di pagi hari. Jadi iyatu rupa tauwe narekko jamai dosa ri wettu ele'e, natoba ri tangasse, de tu lettu laporanna ku Puang Allah Ta'ala. Dihapus oleh malaikat. Iyatu rupa tauwe narekko jama dosa ri wettu wennie, natoba i melo i subu, de nalettu ku Puang Allah Ta'ala ri wettu ele'e. Kenapa tidak sampai? Malaikat hapus itu. Maka jamaah dirahmati Allah, perlu kita hati-hati. Apa ini tau tuli maccafa-cafa, memandang enteng yang namanya dosa kecil, maka itu akan jadi dosa besar. Bukan karena dosa kecilnya, tapi pandangannya terhadap dosa kecil itu menjadikan itu dosa besar. Pemahamanna. Iyaro aga najamai mabiccu mua dosana. Tapi na pemahamanna pandang enteng riasengnge dosa biccu nasabari maraja. Amal yang kita laksanakan juga jangan sampai kita mandang enteng makkeda muni cedde. Setiap mau makan baca bismillah, itu amal yang ringan. Tapi matanre itu angke'na. Meloki matinro kita baca doa. Itu amal yang ringan, tapi narekko mannennungeng ijama, matanre angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Siruntuk ibaratta rupa tau, kita ucapkan salam, kita senyum. Maringeng, tapi matanre angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. De' naisseng makkeda kegai amala tiwi asalamakeng ri seseta. De' naisseng makkeda kegai dosa pacilakaki. Maka carilah ridhonya Allah, sappai ri rennu Puang Allah Ta'ala ri tungke-tungke decengnge rijama. Alitutui gellinna Puang Allah Ta'ala ri tungke-tungke dosae engka rijama, maka selalulah beristighfar kepada Allah. Kemudian yang ketiga, narekko melokki lolong yasengnge derajat zuhud, makkeda Anre Gurutta Hasan Al-Basri, harus selalu ada keyakinan makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala naitaki. Innallaha ya'lamu ghaibas samawati wal ard wallahu basirun bima ta'malun. Jadi harus selalu ada keyakinan makkeda naitai Puang Allah Ta'ala aga-aga mallinrungnge. Naita Puang Allah Ta'ala anu de' naitai mata. Makkotoparo paimeng naitai Puang Allah Ta'ala sininna gau-gau engka rijama. Narekko iya mompo ri pallawangetta, ketika ada keyakinan seperti ini, masiri ri seseta untuk jama riasengnge adorakang. Ya, ida tu engka tau biasa jama dosa, ko talinga tappa aga napau, ai, takkalupa. Nasaba fitrana itu rupa tauwe assalinna. Ya, hakkekena rupa tauwe itu deceng tuli melo najama. Anu makanja tuli melo najama. Ampe itu narekko massidekkaki, tennapa paneddingngi, massempajakki, tennapa paneddingngi, tapi akko mabbelleki. Tapi akko mabbelleki, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, de' na tennapa paneddingngi, bahkan coba gare'na. Biasa tu maddumba-dumba aro. Narekko jamaki anu masala, de' na tennapa paneddingngi. De' na tennapa paneddingngi. Magi de' na tennapa paneddingngi? Nasaba hakkekena idi rupa tauwe, deceng metto tuli melo ijama. Tadi aja. Sehingga ketika kita melakukan suatu dosa, kita bermaksiat kepada Allah, tidak tenang. Aja na tau mabela. Aja na tau mabela. Narekko engka motoro, narekko engka motoro, aga senna motoro, yennau. De' na barani tu pake itu fangae, lola sembarangan. Kalaupun dipakai, nabukkani dedena, natolaini warnana, pokokna magi. Mitoi narekko nala tauwe. Tidak tenang. Nah, makanya, kalau mau tenang dalam hidup ini, narekko meloki lolongi yasengnge nyameng ri lebo'na tanae, jamai deceng. Na rahasiana narekko meloki jama decengnge, harus selalu ada keyakinan makkeda, naitaki Puang Allah Ta'ala. Narekko sadarki makkeda naitaki Puang Allah Ta'ala, masiriki jama dorakangnge. Sehingga beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah diuji. Iujiwi sahabat, termasuk diuji Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Makkedai Nabitta, engka siddi manu gere'i ri wettu de'na gaga mitako. Ternyata ketika sahabat ini pergi cari suatu tempat, ya jokka maneng sappa onroi makkacuppui de' gaga tau mitai. Lesui Sayyidina Abu Bakar, natiwini manu'na mate. Lesu Sayyidina Umar, natiwi manu'na mate. Natiwi Sayyidina Utsman, manu'na mate. Nasaba yakini makkeda wettunna nagere de' gaga tau mitai. Tapi Sayyidina Ali bin Abi Thalib pulang dengan ayam yang utuh. De' napura gere manu'na. Magi nakkeda Sayyidina Ali bin Abi Thalib, surona Allah Ta'ala. Mabate ladde'ni bateku melo makkacubbu. Mabate ladde'ni bateku sappa onro allinrungeng. Tapi tette to merasa ka makkeda nita ka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa. Narekko iyana melo takatenningi, dena gaga pabbalu maciku-ciku. Dena gaga pejabat korupsi. Dena gaga to kalisiangnge padanna rupa tau, dena gaga to melo mala hakna padanna rupa tau. Nasaba magi selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita perlu kembalikan kepada diri kita. Kira-kira magamua ero ri lalenna atuo-tuongetta? Engka muki ga sadar makkeda naitaki Puang Allah Ta'ala? Engka muki ga sadar makkeda naitaki Puang Allah Ta'ala? Taitani sempajatta. Taitani sempajatta. Magamua narekko massempajang? Iyaga mappantere, iyarega iye makanja tu maddinana. Iyaga lari saratu'e, iyarega mapparri-parrie. Narekko lari saratu, berarti depa tu naisadari makkeda naitaki Puang Allah Ta'ala. Pada mato je tu idi pajjamae. Ko engka seddi karyawan engka punggawana, ui, liwa kanja'na jama-jamanna. Iya, tukangnge. Narekko engka mandoro'na, kanja luar biasa. Raji degaga yaseng tuda-tuda tu mappelo-pelo, tapi sisenna degaga pengawase. Najama taccedde-cedde. Magi pangkam mawasa. Makkotori du rupa tauwe, narekko makkasiaki, nayakiki makkeda nawasiki Allah Ta'ala, mesti kita kasih yang terbaik. Ijama kaminang makanjai. Karena kita yakin Allah melihat kita. Jadi kita persembahkan yang terbaik. Makanya jangan sampai terputus ingatan ini kepada Allah. Aja nangkeda bettu parengngerang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, narekko meloki lolongi yasengnge derajat suhud, carana iyanaritu farellu tuli yengngerang riasengnge amatengeng. Makkeda tuli riasengnge amatengeng engka tajekki. Makkeda iyana Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Iyatu rupa tauwe narekko narapi ajalenna. Ketika waktunya tiba, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding ripatanje, de nawedding ripamaju. Tidak bisa maju, tidak bisa mundur. Jadi, iya perlu iyakini maladde. Makkeda sara'na iyatu rupa tauwe mate, tania lasa. Sara'na itu rupa tauwe mate, dena makkeda macuapi, nasaba to malolo, mate mato. Sara'na iyatu rupa tauwe mate, iyanaritu massarangngi tubuh halusu'na sibawa tubuh kasar. Itu bawang. Jadi, aja sinengka to pahangi makkeda, iyarega aja sinengka sesse kale ko misalna engka keluarga mate, kada bennengnge naseng ipabbura, iyalengngi appaku irujui masija lao rumah sakit Wahidin. De nakko tu de. Mamade ladde ni bateta idi rupa tauwe makkuraga, iyarega cappuni pakkuraga. Narekko de napuelo Puang Allah Ta'ala itu. De nasau siddi lasa narekko de napuelo Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo de namalasa siddi rupa tau narekko tania Puang Allah Ta'ala pueloi. Iyasengnge lasa tania elo ullena rupa tauwe. Iyasengnge adisingeng tania elo ullena rupa tauwe. Makkotoparo yasengnge amatengeng tania elo ullena rupa tauwe nasaba Puang Allah Ta'ala maneng makkatenni masero. Maka jamaah dirahmati Allah, parellu yassesse kale, parellu mompo sesse kale ri pallawangetta ri seseta, narekko tattamba umuru'e dena tattamba amalae. Bahkan parelluki lebbi massesse kale, narekko tattambai umuru'e dena tattamba, narekko tattambai umuru'e justru takkurangi amalae. Paito amalae wedding tattamba, wedding kurang. Bisa bertambah, bisa kurang. Wedding jaji jamaki amala tapi tassussu matoi. Apa yang menghapus amal adalah dosa. Makkotoparo memang aga wedding leddai dosae amala. Jadi pada-pada. Decenna rupa tauwe wedding teddeng gara-gara aga, gara-gara dosa najama. Makkotoparo memang dosana seddi rupa tau, adorakanna seddi rupa tau ri Puang Allah Ta'ala wedding jaji teddeng gara-gara aga, gara-gara amala. Jadi meni ro bawang, narekko meloki pateddengi dosata, tambai amalatta. Nasaba ri suro murinna Puang Allah Ta'ala, iya sara'na rupa tauwe tama suruga iyanaritu aderenna gaga dosana. Saya ulangi lagi, sara'na itu rupa tauwe tama ri suro murinna Puang Allah Ta'ala suruga, iyanaritu aderenna gaga dosana. Engka tau engka amala'na tapi engka dosana. Lengkap hajina, makanya dalam hadis itu Nabi pernah bertanya, "Atadri manil muflis?" Katanya sahabat, maka dia bisa main satu bangkerro ya. Makanya sahabat, "Ma la dirhama lahu." Degaga waramparanna. Maka Nabitta tania itu, risuro Allah Ta'ala yasengnge bangkerro, engka sempajanna. Tapi ro sempajanna napake makkamaja dosa. Biasa nagau bawa padanna rupa tau gangkana nakkamajara sempajanna. Engka puasana, tapi ro puasana napake matu makkamaja. Engka hajinna, engka sedekah napake mana makkamaja. Gangkanna cappu amalana. Engka mopa tau nonroi madoraka, engka mopa tau nonroi punna dosa. Gangkanna iyarengngi dosa. Akhirnya tama neraka gara-gara aga? Engka dosana. Padahal onnaro engka amala. Jamaah dirahmati Allah, di akhir-akhir ceramah saya ini, sebab uleng Rajab ni, dua aga-aga perlu maladde tiga ki makkokkoe Bapak Ibu. Nomor siddi, inre puasata. Iya. Apa iya tu ibu-ibu biasa macapa ladde. Melo tamani uleng Rajab de, engka, mega mopa inre puasana. Padahal siminggu mi macarepa. Pitungngesso. Na melo de tama ramalangnge, depa naleppa inre puasana. Appuasa bani uleng Rajab e, lolongaki appala puasa sunna Rajab, nasaba termasuk bulan yang mulia. Uleng-uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala, wajib inre puasata i. Tania bawang makkunrai urane aga, ko inre puasata, Bapak. Tawajai. Nasaba nigi-nigi tau narapi uleng Ramalang, nangka mopa inre puasana, maka tidak selayaknya dia berpuasa kecuali membayar fidyah. Ko engka inre puasata narapi uleng Ramalang, na depa napuri maja, maka waja fidyah ki jolo, nappa mappuasa, tapi dena tu mancaji saba teddeng inre puasae, maka waja fidyah ki, tette matoi waja inre puasae. Kecuali memang orang-orang yang tidak mampu berpuasa. Bisa digantikan. Makanya dokter iya lasana dia nulle paja. Maka ini cukup membayar fidyah. Maka dia tahu de macola de ni, de nulle mappuasai. Maka boleh membayar fidyah. Tapi to sehat, na engka inre puasana, maka dia harus membayar fidyah dan mengganti puasanya narekko nadapi uleng Ramalang na depa natutupi. Ini ko tawajani makkukkongnge, narapi matu uleng Ramalang, dega ya sewa maka baja fidyah. Tapi narekko nadapi matu uleng Ramalang na engka mopa inre puasata, parelluki maka baja fidyah. Dan harus membayar utang itu, maka perlu hati-hati. Apa engka tu makkunrai liwa metto ega inre puasana. Silonjo-lonjo. Iya. Tonriolo pitu. Itaungnge pitu si, seppulo mena eppa. Depa nawajai. Bahkan engka lalo makkunrai, 60 inre puasana. Iye, 60 inre puasana. Wettunna ro Januari memmanai, nadapi uleng Ramalang, uleng tellu, mappasusui, de nulle mappuasa. Sisenna nadapi uleng 11, memmana si. Tawwe kedua memmana, tassitaungnge. Weh. Jadi 60 inre puasana. Jamaah dirahmati Allah, 60 inre puasa, tertutupi ini, narekko mappuasa sunnah ki Senin Kamisi, Senin Kamisi, Senin Kamisi. Apa itu? Lalenna tassiulengnge, arua memeng. Siminggue dua. Kali empat, delapan. Ko 10 uleng, mappuasa sunnah ki, 80-na. Nah, de itu nagenna sitaungnge. Jadi alasan aga melo iwake makkokkoe makkeda siladde'ki waja inre puasata. Alasan kuttu. Jadi itu bawang. Jadi selama engka mopa Puang Allah Ta'ala nawerekki suga, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, parellu patigai. Yang pertama tadi adalah engngerangi inre puasata dalam uleng Rajab. Yang kedua, engngerangi inre sempajatta. Saba engka tu biasa inre sempajang. Magi biasa inre sempajang, ballegani. Ya. Tadi pernah sempajang, iya mani nasadar makkeda, iya mani natalinga untuk jama yasengnge sempajang. Macoa mani, berarti engka inre puasa, inre sempajang ni. Iya. Maka cara menutupi, ako de issengngi makkeda siaga jumlana, narekko de isseng makkeda siaga jumlana, iro inre sempajatta, gampang. Narekko puraki massempajang subuh dua rekang, amba si dua rekang. Puraki massempajang loro patang rekang, amba si eppa. Assara makkotoro, pura ijama, tambah si eppa. Tapi dena makkeda langsung delapan rakaat. Abbere selleki jolo, nappa tettosi memang. Mangaribi makko matoro. Purani jama tellu raka mabbere sellekki, alasi. Isya makkumatoro, makkutu carana meloki wajang. Narekko de' narisseng siaga jumlana inreng sempajatta, yarega berapa jumlahnya sholat yang harus diqadha. Apa itu sempajangnge dua rupa tibu? Dua rupa, Pak. Engka yaseng adaan, engka yaseng qadaan. Narekko massempajakki ri lalenna wettunna sempajangnge, misalna subuh ijama ri wettu subuh, makkedaki tu adaan. Ampai narekko manniaki usolli fardha sholati subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati rak'ataini adaan. Nasaba magi ijamai wettunna mupa. Narekko ijama sempajang loroe ri wettunna mua loroe, maka itu disebut adaan. Tapi narekko terlambatki moto, misalna, tette 8 mani, maka sholat subuh, assempajang subuhki, makkeda tu panritata qadaan. Narekko manniaki, makkedaki qadaan lillahi ta'ala. Narekko de' taissengngi bahasa Arabna, bahasa Ogi ni, uniaka massempajang subuh dua rakaat karena Allah Ta'ala, qada karena Allah Ta'ala. Uniaka massempajang subuh dua rakaat narekko ri wettunna, adaan karena Allah Ta'ala. Malemma, de' gaga maressa lalenna agamae. Iya. Iyamitu ressae narekko kuttui faddi bola. Engka to biasa makkeda, "De' nawedding mabbicara tauwe narekko terlambat i moto, sara'na narekko massempajang subuh." Wedding mabbicara. Iya de' nawedding maggosip. Iya. Terlambat ni moto, siruntu bali bolana, engkani galaba pabbalu kajue, engkani galaba pabbalu bale. Iyaro yaseng maggosi. Tapi narekko mabbicaraki silolota moto, natanaiki, misalnya natanaiki indo anakta, idi orane se, "Purani massempajang, Pak?" Aja natappe PPP. Abbicaraki makkeda, "De' pura sempajang." Bali. Jadi, de' namancaji sara makkeda harus tidak bicara. Wedding mo mabbicara tau, yang penting aja namalampe, aja nametta, yarega aja nagalaki konro-konro. Karena intinya di situ adalah jangan ditunda. Iyaro intinna, jangan ditunda untuk dilaksanakan. Makkotoparo pemeng. Purana mangaribi matinroki, sisenna motoki alla subuhni, assampajangngi issaki. Aga senna? Qada. Yang namanya sholat qada sebenarnya bukan hanya di waktu itu. Iya. Wedding mato misalna wettu itolai sempajang subuhta ri wettu loroe, pakkodaan yasenna. Nah, tapi narekko meloki aman, yarega malomo ri seseta, narekko mega inre puasa, inre sempajatta, tawe kuduki massempajang subuh, tawe kuduki massempajang loro, tawe kuduki massempajang asara, we kuduki massempajang mangribi, we kuduki massempajang isya. Malomo tu. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin itu yang bisa kami sampaikan pada kesempatan ini. Mammagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tuli ninriki deceng mareranu pappaneddingi jama desengnge anu makanja. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.